Ürmetli dindaşlarım, sayğılı musulmanlar! Keçken vaazlarımızda bizler Veda hacı aqqında ve Peyğamberimizniñ soñki künleri aqqında laf etken edik. Onı qısqaca tekrar etip devam eteyik. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hicriy onuncı senesi, 632-nci senesinde soñki kere hacılıqqa bara. O hacılıqqa Veda hacı dep aytıla. Ve anda Arafatta 124, bazı hadislerge köre 127 biñ musulmanğa hutbe bere, nasiat ete, sözler ayta. Buna meşhur Veda hutbesi aytıla. Biz onı etraflıca laf etken edik keçken vaazlarımızda. Bundan soñra az bir vaqıt keçe ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge Quran-ı Kerimniñ, bir çoq alimler aytqanı kibi, soñki ayetleri ene, soñki Quran ayetleri endirile. 23 yıl devamında Quran ayetleri parça-parça, ayet-ayet, sure-sure kele edi ve niayet soñkisi keldi. Alimlerimiz dey ki, bu Maide suresiniñ üçünci ayeti ve şu ayetniñ bir qısımını eger oqusaq, manaca o buna pek kelişe, çünki Allahu Teala buyura, Estaizu billah, El-yevme ekmeltu lekum dinakum, Bugün Men, dey Allahu Teala, sizler içün dinimni tekmilledim, tamamladım, yani olğanı dayın sizge onı yolladım. Başqası yoq yani. Ve etmemtu aleykum ni'meti, ve sizge nimetimni, yani İslâm dinini, doğru yol nimetini tamamladım. Ve raditu lekumul İslâme dina, ve din olaraq sizler içün İslâm dininden razı oldım, dedi Allahu Teala. Buna köre de Alimlerimiz deyler ki, yani rivayetlerde keçe ki, bu eñ soñ ayetler bular edi, eñ soñ ayet bundan edi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de bundan añlay, bir çoq sahabeler de añlay ki, endi ahiret yolculuğına ömürniñ soñuna qadar az vaqıt qala. Daa da hac yapıp olamaycaq, dep añlay Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ona köre musulmanlarnen sanki vedalaşqanı dayın veda hutbesini yapa, dey ki, bilmeyim, belki bundan soñra siznen endi bu yerde körüşip olamacaqmız, dey, çünki bunı endi duya edi. İşte bu hacdan soñra, hacılıqtan soñra Mekkeden Medinege Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qayta ve bir qaç kün keçkenden soñ hastalana. Ve hastalığı da böyle devam etmege başlay. Kün-künden ağırlaşa. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta olğanına baqmadan, özüni yaramay duyğanına baqmadan er ezan oqulğanda camige bara, imamlıq yapa, musulmanlarğa namaz qıldıra. Daa soñra, endi ölümine üç kün qalğanda fenalaşa, yani alı yaramay endi ola, ona köre de endi namazlarnı qıldırıp olamay. İşte, evinden çıqalmay qala, ağır endi, endi ölüm töşeginde ve ona köre de emir ete, onıñ yerine eñ yaqın arqadaşı Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun, imamlıq yapsın, namazlarnı keçirsin onıñ yerine ve o üç kün devamında işte bu namazlarnı keçire. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu soñki künlerinde peyğamberlik vazifesiniñ dertinde olıp, er kelgenge nasiat ete. Yani can çekişkenine baqmadan, kelgenlerge nasiat ete, ayta, nasıl doğru özüni alıp barmaq kerek. Bunıñ misalleri bar, meselâ, Peyğamberimizniñ yekâne evlâdı, ayatta qalğan soñki qızı, Hazreti Fatime, Allah ondan razı olsun, Peyğamberimizniñ yanına er kün kele, onı ziyaret ete, oña baqa ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem oña böyle nasiat ete edi, Ey Peyğamberniñ qızı Fatime! Seni ahiret kününiñ mesüliyetinden qurtaracaq hayırlı-savaplı işler yap! Dep nasiat ete. Peyğamber qızı olmaq saña bir şey qazandırmaz. Men seni o künniñ dehşetinden qurtarıp olamam. Yani ahiret kününde men seni qurtarıp olamam, eger sen özüñ hayırlı işler yapmasañ. Soñ künlerinde onıñ yanına kelgen sahabelerge de böyle sözler ayta edi, Sizler kene maña qavuşacaqsıñız, kene beraber olacaqmız. Körüşecegimiz yer Kevser havuzınıñ kenarıdır. Er kim mennen anda körüşmege istese, elini ve tilini kereksiz iş ve sözlerden qorçalasın. Bu dünyadan köçmek vaqtınıñ kelgeni aqqında maña haber berildi, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Allahıma qavuşacağıma sevinem, ümmetimden ayırılacağım içün de. kederlenem. Men haber aldım, Allahqa ketecem, dey, degen edi. Ve ölüminden eki kün evel, biraz özüni yahşı duyğandan soñ, sahabeleriniñ yardımınen camige kele, yavaş-yavaş minberge çıqa ve minberden böyle çıqıp, andan şu sözlerni ayta, kelgen, camige kelgen musulmanlarğa, Ey, musulmanlar, eger biriñizge qarşı bir yamanlıq yapqan olsam, onıñ qarşılığını qabul etmege azırım. Kimni urğan olsam, işte arqam, kelsin ursun. Kimniñ menden alacağı bir şey olsa, işte menim malım, kelsin, aqqını alsın, dep, aqqını elâl etmek içün bu sözlerni ayta, peyğamber olğanı alda, elbet. İşte, daa soñra Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellemniñ ölgen künü yaqınlaşa, o da iyün ayınıñ sekizi edi, biz alışqanımız taqvimge köre. Peyğamberimiz ölmeden evel sanki yengilleşti, özüni yengil duydı. Zaten çoq kereler öyle ola. İnsan ölümden evel azçıq özüne kele, soñra fenalaşıp bu dünyanı terk ete. Ve Peyğamberimiz özüne azçıq kelgenden soñ sahabelerniñ yardımınen camige kele. Ölgen, yani künü camige kele ve camide anda saba namazında, saba namazına kele. Saba namazında anda Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun, imamlıq yapa. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onıñ arqasında oturıp namaz qıla. Yani ayaq üstünde turmağa alı yoq. Oturıp namaz qıla. Ondan soñra evine qayta ve kene fenalaşa, yaramay böyle alğa kele. Onıñ yanına salqın suvnı qoyalar, qolunı, mubarek elini suvğa, salqın suvğa qoyğandan soñ betine mına böyle sürte, azçıq yengillik olsun dep. Ve etrafta olğanlar eşitkenine köre dua ete edi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey edi, Ya Rabbi, Ölümniñ şiddetine, ölümniñ ağırlığına qarşı maña qolaylıq ber, canımnı tatlılıqnen al, dep, Allahqa dua ete edi. Çünki bir insan ne qadar mubarek, ne qadar hayırlı olsa da, ölüm, buna baqmadan, şiddetlidir asılında. Ve işte üyle vaqtı kelgende, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şeadet parmağını, şaatlıq etken parmağını töpege köterip, Refik-i Alâğa degen sözni ayta, Refik-i Alâ, yüce dost, yüce dostqa dep ayta, yani Allahu Tealâğa ketkenini bildire ve bundan soñra canını teslim ete, bu dünyanı terk ete ve bu Peyğamberimizniñ soñki sözleri ola. Peyğamberimizniñ soñki sözü Yüce Dostqa, Refik-i Alâğa degen manada edi. İşte, bu, sayğılı cemaat-ı müslimin, Peyğamberimiz 63 yaşında olğanda, yani ay taqvimine köre 63 yaşında olğanda, aytqanımız kibi iyün 8 kününde, 632-nci senesi, Rebül-evvel ayınıñ on ekisinde, hicriy onuncı sene, Hicretten on yıl keçe, bazarertesi künü Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, vefat ete. Ve Peyğamberimizniñ cenazesi ertesi kün yapıla. Azırlıq yapıla, yuvula ve saire ve ertesi kün yapıla. Peyğamberimizniñ cenazesinden soñra o, ölgen yerde, vefat etken yerde kömüle. Öz evinde, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ evi, bilgeniñiz kibi, caminiñ kenarında edi. Caminiñ duvarınen Peyğamberimizniñ eviniñ duvarı bir edi o vaqıtları. Ve Peyğamberimiz işte o yatqan yerinde kömüle ve onıñ mezarı şimdi de anda. Meşid-i Nebeviy, Peyğamberimizniñ camisi içinde qalğan. Çünki cami balaban oldı, Peyğamberimizniñ işte camiden tış olğan bu evçigi endi caminiñ içinde qalıp ketti. Ve o yerge musulmanlar Ravza-i Mutahhara dep aytalar. Yani ter-temiz bağça manasında. Ter-temiz bağça manasında alâ da böyle aytalar. İşte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge asılında büyük bir miras qaldırdı. 20 yıl, 23 yıl içinde peyğamberlik vazifesini yaptı. 13 yılı Mekkede keçti. On yılı Medinede keçti ve peyğamber olaraq, soñ peyğamber olaraq, o, öz vazifesini aqqınen yerine ketirdi ve biz, musulmanlar olaraq, epimiz buña şaatlıq etemiz. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hasta olğanda yanında mal-mülk bir şey yoq edi. Sadece yedi dirhemi bar edi. Dirhem, kümüş demek, kümüşten para. İşte yedi kümüşü bar edi ve Peyğamberimiz hasta olğanda. yanında bir şey qalmasın dep, o paralarnı fuqarelerge tarqattıra, ayta ki, fuqarelerge beriñiz olarnı, menim yanımda qalmasın, dey. Ve oña köre de Peyğamberimiz vefat etkende, ondan soñ aman-aman bir şey qalmadı. Miras qalmadı, maddiyat, para ya da mal, mülk, arabalar, ayvanlar, bir şey qalmadı. Episini tarqattı Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm. Amma bunen beraber dünyada insan qaldıracaq eñ büyük mirasnı Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm, qaldırdı. O da nimeti İslâmdır, İslâm dinidir, doğru yoldır. Peyğamberimizniñ ahlâqı, Peyğamberimizniñ nümünesi, köstergen yolu, fazileti, Quran, Sünnet, mına bu Peyğamberimizniñ qaldırğanı eñ büyük baylıqtır. Çünki bunı tutqan bir kimse, Peyğamberimiz aytqanı dayın iç bir vaqıt yolunı şaşırmaz, er daim doğru yolda olur, elbet. Peyğamberimiz vefat etkenden soñ, sahabeler teren keder içinde oldular, çünki Peyğamberimizniñ yanında yıllarca beraber oldular. Bir çoq insan inanıp olamay edi, nasıl ola da Peyğamber ketti, biz ne yapacaqmız bundan soñ? Yani başlarını tutıp, bilmey ediler ne yapmağa, buna inanmağa asıl da istemediler. Bazı kimseler dedi, kim maña Peyğamber öldi dese, onıñ başını kesecem dep, o qadar yani inanmağa istemedi insanlar. O qadar seve ediler Peyğamberimizni. Ve şu arada Peyğamberimiz öz yerine namazlarnı qılmağa vazife emir etkeni Ebu Bekir Peyğamberimizniñ yanına kele. Peyğamberimizniñ endi kefinlegenler, Peyğamberimiz demek ki, onıñ yüzüni aça Ebu Bekir, baqa, onı öpe, çünki onıñ eñ yaqın dostu edi ömür boyu, İslâmdan evel de. Onı öpe de ağlay onıñ yanında. Soñra musulmanlarnıñ yanına çıqa ve qısqa söz ayta. Ve qısqa bu sözünen sahabelerniñ göñüllerini kötere, dey ki, Kim Muhammed peyğamberge inanğan olsa, bilsin ki, o bir adam edi ve o öldi. Kim Allahqa inanğan olsa, bilsin ki, Allahu Teala iç bir vaqıt ölmez, dep ayttı. O bizim ilâhımızdır, dep buyurdı. Bunıñ kibi sözler aytqandan soñ, endi musulmanlar da bunı qabul etmege başladılar, yani Peyğamberimiz endi bu dünyada yoqtır. Ve azırlıqlar başladı. Hazreti Ali ve qorantası, Peyğamberimizniñ qorantası onı işte defin etmek içün, işte yuvmaq, kefinlemek, işte insanlarğa bir ziyafet bermek kibi bunı, böyle şeylernen oğraşqanda, o künü Peyğamberimiz vefat etkende musulmanlar Endi ne yapacaqmız degen manada toplandılar, çünki Peyğamberimiz ümmetke qaldırdı bundan soñra olacaqlarnı, sahabilerni yetiştirdi, endi olar özleri İslâm dinini alıp barmaq kerek ediler, bütün insaniyetke yetkizmek kerek ediler ve oña köre Peyğamberimiz demedi, menden soñra bu qalacaq, menden soñra böyle yapacaqsıñız, menden soñra mına bu kişi olacaq demedi, ümmetke qaldırdı. O künü toplaşuv oldı, ensarlar, muhacirler, eñ büyük sahabeler toplandılar, uzun-uzun laf ettiler, nasıl, ne olacaq, kimler olmaq kerek endi musulmanlarnıñ başında. Amma eñ soñunda Hazreti Ebu Bekirni halife olaraq sayladılar. Hazreti Ebu Bekirniñ halife olğanını Hazreti Ümer teklif etti. Çünki Peyğamberimiz oña, demek ki, eñ yaqın dostu Peyğamberimizniñ. Peyğamberimiz emir etti ki, o musulmanlarnıñ başında tura edi ve er kes böyle laf etkenden soñ, niayet, qabul etti bunı ve bundan soñra Ebu Bekirni halife olaraq sayladılar. İleri kelgen, episi degil, sahabelerniñ büyükleri işte toplanıp bunı allettiler. Bundan soñra, kelecek ertesi kün Peyğamberimizniñ cenazesi qılındı. Ondan soñra bütün musulmanlar camide cenazeni qılğandan soñ Ebu Bekirge biat ketirmege başladılar. Yani prisâga ketirmege başladılar. Aytmağa başladılar ki, Peyğamberden soñra halife bar, onıñ yerinde olğan kişi Ebu Bekir, İslâm din işlerine musulmanlarnıñ başlığı, reisi olacaq ve biz oña biat etemiz degen manada, onıñ arqasında er vaqıt turacağına, onıñ sözüni yerine ketirecegine söz berdiler. Ve bundan soñra endi yañı devir başladı. Ve böylece Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ siyeri tamamlana, yaşayışı tamamlana. Bundan soñra İslâm tarihı degenimiz qısımnıñ Hulefai Raşidin, Raşid olğan, doğru yolda olğan, doğru yolğa alıp barğan halifeler devri başladı. Onıñ aqqında, Alla nasip etse, ilerideki vaazlarda da biz laf etermiz, men bellesem. Şimdi ise bir qaç söz aytmağa isteyim men. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, Ramazan ayı yaqınlaştı. Recep ayı ötip keçti, Şaban ayınıñ yarısından ziyadesi keçti endi, doquz künü qaldı, bu künü eger saymasaq. İşte, bu da Ramazan ayınıñ kelmesini bizge haber bere. Ramazan ayına azırlanmaq kerekmiz. Men hatırlatam, şu künlerde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir çoq hadis kitaplarında bildirilgeni kibi dua ete edi. Allahümme barik lena fi Racebe ve Şaban ve baliğna Ramadan. Allahım, bizler içün Recep ve Şaban aylarını mübarek et, bereketli et, savabını arttır ve bizni aman-esen Ramazan ayına qavuştır. İşte bu duanı biz de yapamız bu künlerde, yapmağa devam etemiz. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge eñ güzel bir misaldir. Peyğamberimiz Şaban ayında çoq oraza tuta edi. Oña köre de oraza tutmağa bizler de qolumızdan kelgeni qadar bu soñki künlerinde oraza tutmağa tırışayıq. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Hazreti Ayşe anamız buyura ki, Kâne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu hatta nekulu la yuftir ve yuftiru hatta nekulu la yasum, fema ra'aytu Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem istekmele sıyami şehrin illa Ramadan ve ma ra'aytuhu ekthera sıyamen minhu fi Şa'ban. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı vaqıtları pek çoq ardı-sıra böyle peş-peşe oraza tuta edi ki, biz tüşüne edik ki, o asıl da böyle orazasız künni keçirmey. Bazı vaqıtlarda da çoq künler devamında oraza tutmay edi. Ve biz tüşüne edik ki, o asıl da oraza tutmay ğaliba bu vaqıtta. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni Bir de bir ayda tolusınen orazalı keçirgenini körmedim, dey Hazreti Ayşe anamız, Ramazan ayından ğayrı. Ve soñra buyura, Ve körmedim, Ramazandan ğayrı başqa bir ayda o qadar oraza tutsun ki, Şaban ayında tutqanı qadar. Yani Peyğamberimiz, demek ki, Ramazandan soñra eñ çoq Şaban ayında oraza tuta edi. Amma bazı hadislerde keçe ki, demek ki, er yıl olmasa da, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bazı bir vaqıtlarda, bazı bir yılda ya da yıllarda tekmil Şaban ayını orazalı da keçirgen vaqtı olğan edi. Çünki bunıñ aqqında sahih olğan hadis bar. Bu da Ebu Davud, Ahmed, Tirmiziniñ hadis kitaplarında keçe. Peyğamberimizniñ apayı Ummu Seleme anamız, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Ma raaytu Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu şahrayni mutetabiayn, Men asıl da körmedim Peyğamberimiz peş-peşe eki ay devamında oraza tutsın, illa ennehu kâne yesilu şa'bana ramadan, amma kördim ki, şaban ayınıñ orazalı tutıp, oraza tutıp, Ramazan ayına birleştirgenini körgen edim, dedi. Oña köre de, bu Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bu yapqanı bizge misali sunnetinden faydalanıp, inşallah, eñ güzel şekilde orazanı tutmağa tırışayıq, bunıñ savabı pek büyük olacaqtır, elbet. Ve em de Ramazan ayına azırlıqlı olurmız, azırlanğan olurmız. İşte, Peyğamberimiz aytqanı kibi, Ramazan ayı orazasından soñra eñ faziletli, eñ savaplı oraza Şaban ayındadır. Şaban ayını orazalı keçireyik. Yaqın endi doquz künden soñra Ramazan ayı başlay. Martnıñ on birini orazalı keçirmek kerekmiz, çünki endi Ramazan ayı başlağan ola. Martnıñ onunda aqşam Artıq teravih namazınıñ birincisi qılınacaq inşallah. Ondan soñra Qadir gecesi olacaq, Ramazan ayınıñ soñ on gecesi içinde. Oraza bayramı ise Ramazan ayı 30 kün devam etecek. Oraza bayramı ise aprelniñ onunda, on birinde, on ekisinde olacaq. Bayram namazı birinci künü yapılacaq, 6:45-te inşallah. Allahu Teala er birimizge Orazalarımıznı tutıp, doğru yolda olmağa, savap qazanmağa, hayırlı işler becermege, Ramazannı eñ güzel şekilde keçirmege nasip eylesin. Amin.